Ya, niho yaba. Hakaba hariho igisaka. Akaba ariho yibera. Babana n'uwitwa Ntoye Samandari. Yari umuntu nyene atera inkuru cane kandi agatwenza abantu. Abantu nabo bagaca baryoherwa n'inkuru atera. Bagaca baza baramushikanira nyene. Biryohererwa nyene. Barigeze kugica. Baja abantu batandatu n'umugoverineri yari arimwo. Nuko ndamwibagiye izina gatoya. Yabitegetse. Bose batandatu nta n'umwaka bamaze. Baciye bahwera. Baciye bahwera. Baca bamugena ngo niwe kiranga. Ugaca ufukama imbere yiwe rero, ukamusaba ibyo ukeneye byose. Ikiranga kiri umwe. Urampa inka n'ibibondo. Ntagire ubatobera. Baba basenze kiranga kiri umwere. Imana y'u Burundi. Okay, ngo hari Gisaka, yaba mu Gisaka nyene no Samandari wiwe, canke mbega Samandari ninde? Samandari ngo yari umugabo wiwe. Hariho- Yes, muraho, murameze neza cyane abakunzi ba Fabere Burundi canke abakunzi b'ikiranga kiri umwe. Ni Step Media, aho ubona neza yuko ibintu biba bimeze neza cyane. Twishikiye ku Gasaka ka Inarunyonga. Ubu tuvugana turi kumwe n'umutama yabunyoye cyane, aho ubona neza yuko agira twiganire byinshi bitari bike ku byerekeye agasaka ka Inarunyonga. Ariko imbere ya byose, bibanza mugire subscribe, like, share and comment kugira ngo dushishikare kubashikiriza ibintu byinshi bigiye bitandukanye, aho ubona neza yuko twabateguriye inkuru ishushe. Mwama mwibaza ati: mbega agasaka ka Inarunyonga ni bwoko ki? Byagenze gute? Kaje gute? Mbega Inarunyonga ninde? Mbega nibiki? Bimeze gute? Uno munsi uri hejuru turi kumwe n'umutama agira risigurire ido nido, kimwe ku kindi, uko byagiye, uko byatanguye, nuko bimeze uno munsi tuvugana. Mutama, n'amahoro? Ni meza. Mumeze neza? Yego, tumeze neza. Mwitwa bande? Mwitwa bande? Je nitwa Sindibwa Jean. Sindibwa Ja. Oh, musanzwe ndibaza musanzwe muri imvukira zo ngaho Ingozi? Ndi uwaha Ingozi nyene, nk'iyi komine nyene. Ego. Nuko uno munsi uri hejuru nta kindi catuzanye, twaje kumenya mbega aho Gasaka ka Inarunyonga ahiswe kwa Inarunyonga gute, canke byagenze gute kugira ngo uno munsi uri hejuru habe hitwa ku Gasaka ka Inarunyonga? Uko twavyumvise na twebwe, ya, niho yaba. Hakaba hariho igisaka. Akaba ariho yibera. Babana n'uwitwa Ntoye Samandari. Hanyuma rero urumva baravyaye n'umwana yitwa Runyonga. Hanyuma rero ariho baba rero. Kera rero ngo mu mwaka baraza kuhaganurira, bakanywa inzoga, bakirirwa aho nyene bagira iminsi mikuru. Mwisho rero baca baraterana kirya kivumu kiba ikimenyetso co ku Gasaka kwa Narunyonga. Okay, none Inarunyonga yarinde? Yaje ava hehe? Byagenze gute? Ah, Narunyonga iyo yazava sinahatohoje neza. Ariko ngo niho yaba. Yego, none Inarunyonga yarajejwe iki mu gihugu? Yari umuntu nyene atera inkuru cane kandi agatwenza abantu. Abantu nabo bagaca baryoherwa n'inkuru atera. Bagaca baza baramushikanira nyene. Biryohererwa nyene. Okay, turabona igiti, kijya giti kiba kiri hajya, none kuva gitera ntibaragica canke byagenze gute? Barigeze kugica. Baja abantu batandatu n'umugoverineri yari arimwo. Nuko ndamwibagiye izina gatoya. Yabitegetse. Bose batandatu nta n'umwaka bamaze. Baciye bahwera. Baciye bahwera. Hanyuma rero bagomba basubiremo ijya province yari hajya nyene. Hanyuma kinaze baciye batinya gusubira kugitema. Bahitamwo guca bimuka, bayigiza inyuma harya. Ni ukuvuga province yari ihagaze hajya nyene? Yari ihagaze harya nyene. Kirazibiranya imiryango yose yaraba harya nyene ku kirya kivumu. Babona nta kundi bogira, baragize ubwoba, baca barayigiza inyuma. Kuri nahanze. None kubera iki abagiciye cyangwa abagerageje kugikora ko cyose bose baca bapfa cyangwa baca bagira ibibazo kanaka? Bibaza ko ari kubera iki? Twe twumva ngene ngo ni ibintu vya kera nyene, bimwe vy'imigigwa y'abakera, yuko kizira kugica n'impaka. Okay. Ariko uko biri kose birafise impamvu, bimeze uko, birafise impamvu badashobora kugica nkumbure nyezina. Nyezina, impamvu zaho, urumva abo ba kera bazanye amayoga, impeke n'inzoga z'inzagwa, barahabandigwa. Hanyuma rero urumva yari imigigwa yabo, nka kurya bavuga nyene ti tubanze tuvuge ijambo ry'Imana. Bagomba batangure urubanza. None kubandwa n'ibiki ga muzehe? Ko je niko numva kubandwa n'ibiki? Kubandwa kwari gusenga Imana nyene, Imana rugira. Urumva bavyita ngo kiranga kiri umweru. Kiranga kiri umwe. Imana y'i Burundi. Niyo yitwa uko, donc ukuvuga abantu basenga kiranga kiri umweru. Ibyo shaka gusaba byose, uwo bagenye ari imbere yabo, bamuhaye agatebe k'ibiti, k'igiti, k'ibigombo, baca bamugena ngo niwe kiranga. Ugaca ufukama imbere yiwe rero, ukamusaba ibyo ukeneye byose. Ikiranga kiri umweru, urampa inka n'ibibondo, unkomereze umuryango n'ababanyi bose. Kandi urumva ngo ico gihe ngo vyarakunda, hari igihe benshi bararonka ivyo basavye. None mwebwe mwarigeze mubikorana rimwe? Twebwe mu mihana iwacu twarabikoze kabisa. Ego, twarabikoze, ahubwo gusa twagiye kubiheba mu nyuma nyene. Okay, nuko tukiri ngaho nyene, aha nyene ugasaka kayina Runyonga, niho uwo kiranga kiri umweru yabo, canke bari baramuhaye indaro? Oya, baramugena. Mugabo yabagenywe nabo nko mu ntara, nko mu makomine yose y'intara ya Ngozi, kubera bari baba baje kuhagirira umunsi mukuru. Banasengera hamwe. Baca bamugena kugira batangure iyo migigwa yabo yo kugira yo kwiryohererwa nyene. Bagaca baherako kumusenga rero, kugira nubwo rubanza rugende neza, ntibahagwanire, ntihagire ubatobera. Baba basenze kiranga kiri umweru, Imana y'u Burundi. Okay. Ni ukuvuga kiranga kiri umweru yari Imana y'u Burundi. Yari Imana y'u Burundi. Hama abazungu nabo baje gute? Abazungu, urumva baje habanje kuza ngo abamisiyonari bari Ababirigi. Nibo baje nyene bigisha ivyo bintu vya katolika vy'amadini. Abantu barabibakuramo nyene ati mwe musenga ibigirwamana, hariho Imana nyene imwe rudende, turetse ivyo vya kiranga. Ariko kiranga ibyo bamusaba barabironka. Yego. Numva Ntibaribo Imana y'ukuri. ntibaronka bose. Ni nk'uko na wewe nyene ubu unye ushobora gusaba ikintu, Imana ukayisenga, wewe ukabura, abandi Abandi bakaronka. bakaronka. Niko byari bimeze. N'ubu rero urumva urasenga Imana, ugasaba ibyo ushaka, ariko mugasi kubironka. Oya. Niko byari biri. Ariko barizera cyane uwa kiranga kiri umwe. Kuko ahaba hakoraniye abantu benshi kandi bakundana, bo bishyiramo nyene ko ariho Imana ibiri. None kamuta, tukiri ngaha nyene. Uno munsi tugomba kuvugana neza na neza ku vy'agasaka ka Inarunyonga. None uwo Inarunyonga mwavuze yuko yaba ngo hari gisaka. Yaba mu gisaka nyene no Samandari wiwe, canke mbega Samandari ninde? Samandari ngo yari umugabo wiwe. Ndumva muri bimwe numva ngo yaje avyibuha, mugabo acashima kugerera ngaho i Ngozi. None uwo Inarunyonga ngaho hari gisaka canke bimeze? Hari gisaka. Yaba mu gisaka. Yaba mu Imvura iguye gisaka. gamuzehe. Imvura iguye na. Ntibabona uko ijya abatwa baba. Yararaba utuntu nyene nk'utwatsi, agashira hejuru mw'ico gisaka nyene. Ntanyagirwe. Hama iki giti naco muvuze ngo niwe yagiteye canke ni Samandari yagiteye? N'abantu bagiteye bahora baza kuhakorera iyo migigwa kugira kize kibicibutso. Okay. Muzabona. Yes guys, mutubabarire cyane, imvura urabona ko yaciye igwa. Urazi ahantu hariko haravugirwa ibintu by'umugisha, akavura gategerezwa kugwa kugira ngo kerekane yuko umugisha aho hantu habonetse. Nta ngorane, reka twibananirize rero na mutama, twivugire akahise. None gamuta, Sa. Aho hambere hahise, turumvise yuko Inarunyonga yabana na Samandari. Mbega uwo Samandari ni umwe twumva mu migani cyane? Nujya nyine. Nujya nyine. Kabisa, uwo Inarunyonga nawe ni ujya nyene twumva mu migani cyane? Nujya nyine. Yashimye kugerera ngaho Ingozi. Okay, ukundi ngahe Ngonzi rero ndabona rero ni igisagara canke n'ahantu hadasanzwe. Ni ahantu hadasanzwe burya Ingozi nyene, umugwa waho n'uwo nyene. Ni harya nyene niho baciye bashinga ni province ya Ngozi, ya Butanyerera. Ya Butanyerera. Aha burya na Butanyerera ni burya province ya Butanyerera ni nyene? Niyo nyene. Kabisa. Okay, kabisa, ndabona neza yuko ibintu bimeze neza. None gamuze, reka twigire mu tuntu n'utundi. Aho hambere hahise, mwagira mwasuma ibintu gute? Byagenda gute? Aho hambere hahise, ubwa mbere, mu ntango za mbere na mbere, abantu baraguranana. Ufise amasaka, udafise ibiharage, ugatanga amasaka bakaguha ibiharage, canke ufise intungwa, ukenya amasaka n'ivyo biharage, ugatanga intungwa, bakaguha ibiharage canke amasaka. Urumva amahera ngo ntiyari bwaze. Kabisa. Ntiyari bwaguye. Ugomba n'inka, wayitunze ukabona ikeneye kuribwa, watumaka abantu ababanyi, ukayibaga, hanyuma bakakuzanira amasaka, ibiharage, mu byo ubona ukenye byose, nawe ukabaha inyama. Inyama. Ni ukuvuga amafaranga ntiyakora kenshi cyane muri icyo gihe? Oya, ntiyakora kenshi cyane. Okay. Hanyuma ko muvuze ngo nze inka z'umutware ngo zimuhuye mwabishyize hejuru, none abishyize hejuru abatware hari icyo baca babagira cyangwa? Urubanza rwacariwe niba wumva inka z'umutware ari nyinshi inka akagenda bamuhoya. None umutware hari icyo bamubwira n'umutware? Nawe nyine yarobaha abantu, yaramwumvira umureba nabi ngabamari, urumva yari yibaye nka misita, ni nka kijya n'umuntu yishoboye akugonze, si ngombwa ngo ajye yishoboye, arakubahiriza, arutuntu aguha iyo ugende wivuza, agaca akugirira n'ingoga. Byaca bigera no kuri Inarunyonga. Umutware ntiyifuza umuntu yomererwa nabi, bitewe n'ibintu bikomoka. Okay, no. Ari uwundi rero baramuhana nyine. Baramuhana. Atari umwami, atari umwami. Atari umutware. Atari umutware. Bamuca amande ahubwo y'ikirere. Ariko umwami nta mande yaciye? Urumva baca amande umwami agutwara kandi. Okay. Hanyuma reka twigarukire kuri Kiranga kiri umweru. Kiranga kiri umweru yirukanwe mu Burundi nyezina, canke Kandundura yirukanwe mu Burundi ryari, ari bigenze gute? Ikiranga kiri umweru reka ntibamwirukanye, barigishije abantu kugira bahindure gusenga. Tuvuga ko n'ubu hariho abakimusenga? Si benshi mugabo bari. N'ubu hariho abagisenga Kiranga kiri umweru? Hariho bafatikanye, bakaja mu masengero, muga n'ubundi barayobora abantu. Uvuga rero gusenga mu nzira ya Kiranga nibyo bita kubana? Nibyo bita kubana. Ariko bandwa byari ibintu bagira rimwe rimwe mu mwaka. Canke nagira niyo yari Imana yo kuyikura. Emutse umwe muri inararibonye muzi ibintu byinshi, ubona ibyo abazungu baje kutwigisha n'ibyo Abarundi bamye basenga kuva kera naribyo vyiza, canke ibyo Abarundi basenga kera nibyo vyiza? Ibyo onye ni uko ari imigenzo mishasha, ibya kera byari byiza. N'ahantu babambikwa haza abantu b'ubwoko, abatwa, n'aho abatwa babaniye ntibaburamo. N'Abahutu n'Abatutsi bose bategerezwa kuza bakanywa bose, kandi n'aho inzoga yaba ari nkeya barayikwiririkanya bose bakanywa. Mbere na bukeye bagaca bategurira abashingantahe ko baraye ku muganga Yo kubantu. Erega ikipindi kirundi nyene igice kiba gikenewe kugira ngo abajene benshi bakimenye, kuko urabona ko turiko turakuza abajene cyangwa urwaruka rutazi ico Kirundi cacu, ico Kirundi canyu ca kera, ikirundi cacu kandi kirakera cyane. Abantu benshi barakeneye kumenya ivyo bintu abakera bakora kugira ngo tumenye Uburundi iyo bwaje buva bugeze uno munsi. Muze turabishimiye cyane. Nukuri turabashimiye cyane kuba muduhaye ano makuru, kuko tuba tuyakeneye, dukeneye kumenya mbega Zena Runyonga ninde, mbega na Kiranga ninde, nabyo murabitubwiye, no kumenya akahise k'iki giti tubonye ngaha. Ni ukuvuga turabashimiye cyane. Yego. Kandi ndababwira ibyo numvise. Yego, oya, nta kibazo kabisa, kuko birakwiye cyane. Nuko muda turabashimiye cyane, murakoze rwose.